Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja ganghkau pinra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 7 kaji 25 kaw mahta nna anhte hkum zup wa hkra ngu ai ga baw kata hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hti na re. Dai rai nna, shi gaw shinggyim masha ni a matu mara tawngban ya nga na, tutnawng e ahkrung nga ai majaw, shi a marang e Karai Kasang kaw sit shang wa ai ni hpe hkum zup wa hkra mawai la lu na atsam, shi lu nga ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Shinggyim masha a matu gawng kya dik ai wa rai nga nngai, ngu nna kraw lawang myit san ai hte yin la ai lam gaw, Karai Kasang a man e hkum zup ai wa re ngu nna masat la ai hpe hkrum lu nga ai, ngu na chye lu ai. Rai tim, dai shinggyim masha wa gaw grai hkum zup ai zawn nga nna, hkam la wa ai hte tsun shaga galaw hkrup ai lai masa ni ngu baw, hpaji machye machyang lam kaga wa hta jan nna chye dum ai, sutgan nga mu nga mai lam kaga wa hta jan nna lu su dum ai, makam masham wenyi lam kaga wa hta grau nna kamsham dinghpring dum mat ai, mahkrum madup lam hta kaga wa hta grau nna law dum ai zawn re ai lam ni gaw, Karai Kasang a man hta masat shabat lam hte gawng kya dik ai wa re ngu nna masat lu ai, ngu na mungga masa hku na dai hku mu lu ai. Shinggyim masha a gawng kya dum ai aten gaw, Karai Kasang a man hta hkum zup ai aten re. Shinggyim masha a hkum zup dum ai aten gaw, Karai a man hta gawng kya dik ai aten re, ngu ai hku na Karai masa gaw dai ni anhte hpe sharin ya lam mu lu hku re. Dai majaw, Marku kabu gara shiga laika daw ba 2 kaji 17 hta tsun ai, n-gun ja ai ni tsi sara n ra ai, dinghpring ai ni hpe shaga na matu ngai sa n re, yubak kap ai ni hpe shaga na she ngai sa du nngai, ngu na Yesu pahkam hkam ai gaw dai re. Bai nna, Pru Mat Wa laika daw ba 3 kaji 15 hta, Mawshe a lam hpe yu ai shaloi, grai shi a maga hku na n-gun hpring dum ai Egutu Hparao hkawhkam wang kaw nga nga ai ten, Karai Kasang shi hpe n shaga, grai n-gun kya nga ai, tinang a sagu pyi n rai, katsa a sagu rem nna nga nga ai ten hta Karai Kasang shi hpe shaga ai lam mu lu ai re. Bai langai mi gaw, Esaia daw kaba 6 kaji 5, 6, 7 kaw re. Esaia Karai Kasang hpe mu nna grai rai dum wa zawn nga myit masa shi kaw nga. Rai timung, ndai Chyum daw kaw e du wa shaloi, grau na ndai 4, 5, 6, 7 kaw du wa shaloi, shi grai gawng kya ai wa re ngu nna, hkri kraw kata rawt kajawng mat ai lam, yin la ai lam byin ai. Dai shaloi Yehowa shi hpe hkungri ntsa na wan n-ga hte shi a yubak hpe kashin kau ya, jasan la ai hte myihtoi ga tsun na jai lang hkrum ai, ngu ai hpe ndai ni hta mu lu gaw, ndai gaw sakse re. Dai re majaw, Karai Kasang a man e hkum zup ai wa tai lu na matu gaw, gawng kya dum ai myit masin kraw lawang hte chyoi pra ai wa Karai hte hkrum ra ai, san seng ai wa ngu ai wa a kashin la ai hkrum ra ai, Yehowa a masat la ai lam lu la ra ai, ngu ai re. Tinang hkrai masat shachyaw la na matu n re ngu ai hpe asan sha myit dum ra, hkum zup ai wa re ai, ngu nna masat la na ahkang lu ai wa gaw, shi a marang e chyeju htap mi hte htap mi lu ai, ngu ai wa re, ngu nna Yawhan daw kaba 1 kaji 16 hta dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Bai nna gaw, dai gaw, ndai zawn nga tinang hkum tinang masat la lu na gaw, hkinjawng wa ngu ai lam langai sha re. Dai hkinjawng agyi wa gaw, anhte hpe mung hkum zup ai ngu nna masat ya lu re lam, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 7, kaji 25 kaw na 28 du hkra hti yu shaloi, ndai lam ni mu lu ai. Rai jang, dai hkinjawng agyi wa gaw anhte hpe hkum zup ai ngu na, gara hku masat la ya a ta? Ngu ai. Hkinjawng agyi wa gaw anhte shinggyim masha ni a matu tawngban ya ai hku nna masat ai. Shinggyim masha wa a matu tutnawng ahkrung nga hku na masat ai. Hkinjawng agyi gale ni zawn n re ai. Mung masha ni a matu shi gaw chyoi pra ai, san seng ai, ra n rawng ai, yubak n kap ai, shagu hkungga tai ya ai hku nna masat la ai, shi a hkum hpe nan nawng ya ai hku nna hkap la ai, htawm hpang de dagam dala lam n pru hkra ngu ai hku nna masat la ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte nlang hkum hkum tsup tsup re ai kasha ni tai lu na matu, Karai Kasang a man e anhte a matu aya dang hkam la ai, masat la ai hkinjawng agyi kaba wa re lam hpe mu lu ai. Dai re majaw, hkinjawng agyi Hkristu a marang e anhte nlang mung hkum tsup ai chyeju htap mi hte htap mi hkam la lu ga ai, gawng kya nga ga ai, ngu hpe kraw lawang myit wenyi hte yin la let, galu kaba wa ga, ngu ga saw n-gun jaw hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Manu dan ai mungkan sa, tang mang ai sumwi ni hte, nye a prat hta nhtoi hpe mu mada. Hpawn ni na lam ngai hkrit sang, hpraw dat jang dan myit jasat, nye a prat hta myit dik ai lam nga. Dai lam ni sum ru yang, shiga shi mi pwi hkrat wa, kraw salum kata na, mara ni yawng, Madu a tsawra myit hte, Madu a chyoi pra mungga, gawng kya ai nye a salum hpe n-gun jaw ya. Madu a tsawra myit hte, awu asin nye a prat galai shai ya, si ging ai nye a wenyi, sai hkawhkam nan tsawra majaw ngai law sai. Madu a tsawra myit hte, Madu a chyoi pra mungga, Madu a sumsing tsaw myit majing lu sai.